Таттылыгар бу күннерге Албана аттолору кавалера Дмитрий Петров атынан 2 нөмердәх орта школа көгөләһинен үгеске кубулуйбут 6 төгөлүн алын класс оголоругар улустагы военный хамы онны ры күрәгә ытылымна. Маннагыз команда хазда көрүнгә кытынна төмүккә гран-при үрдүк атын ытык көл 2 нөмердәге скуаталла. Быелгы күрәктәге Дмитрий Ананьевич төрәбитә 95 ел карананнар болан үсті хүмәгенен ытылдыга. Ол күрдүк бүгүнгү күнгә 2 төмәк төмүктәнне улхан класс оголора кыттылак өһүсәтәп карбалакка ытылдыга. Дмитрий Ананьевич атын бу ытык көл орта школата сүгер. Кене атын ылыгыттан рабайыны патриотический камсагын бу школанан черестен күскә ытыллар. Ол кудук Петровская агылар, монна оглар Арасқа исханан бәләрин үдәләрин билегеннәрләр. Онна холустак эстафета кене төрәбе дөйдү тугардылы. Шүрен тиеннәр полевой ытыга олахан күрәктәге гытыллар. Быелгы хыл уратыта ген бу жюрига Петро Дмитрий Ананьевич кыра сиенә Юрий Петров төрдү сылын хулус балы хиджар, берген опускага келе хиджарынан жюрига келен үдәли хиджар болар.